Oh my God! Grabe. Pangalan na lang. Ay, lang. Oh my gosh. Oh my God. Grabe talaga to. Oh my gosh. Oh my gosh. Ay. Ala. Ay, nako. Oh my gosh. Ganito na. Ganito siya. Oh my God. Thank you. Thank you, Tui. Thank you so much. Natutuwa ako. Hindi ko mabuksan yung ano. Tapos ganito lang ang pag-lock. Ay, asa na yun? Yan. Tapos buksan uli natin. Ito lang. Hirap na mabuksan. Buksan mo na lang uli mamaya. Yan, ang tingin ganda. Yun. Thank you. Thank you, my friend. Love you. Mwah, mwah.